Naʻa ne manatu ai ki he 2015. E konifelenisi naʻe fakahoko ki Blenheim. Naʻa ne ʻalu ai mo e kau fakafofonga naʻe kau ai ʻa Malu, mo Ika, ko Fifita, Meleane, ko e fakafofonga pāloti ko Malu. Ka naʻa nau fakafofonga kaumeʻa kinautolu maʻa Vaine Moʻonia, pea fakafofonga ia ʻe he kakai fefine, kae fakafofonga ʻe Fifita mo Meleane ʻa e toʻutupu. Konifelenisi ʻo e 2015. Ko e konifelenisi ia ʻi Blenheim, Nuʻu Sila. Ka ko e konifelenisi ʻoku tau fakataha ai ko ē he efiafi ni, ko e konifelenisi ko ia ʻoku ʻikai ke fai ia ʻi Nuʻu Sila. Ko e konifelenisi ko eni ʻi he 2026, ko e konifelenisi ko ia ʻoku fai ia ʻi ʻitāniti. Mālie ʻa e anga ʻetau fononga. Konifelenisi ē, konifelenisi ē, ko e efiafi ni, konifelenisi ia ki ʻitāniti. Ko e pole, te ke konifelenisi koe ʻi fē? Te ke konifelenisi hē? Pe te ke konifelenisi hē? Pe ko ē, pe ko ē. ʻE makatuʻunga pē ia ʻi heʻetau fakafoʻituitui. ʻOku ʻalu pē, ʻoku ʻalu pē ʻa e fakamatala, ka ʻoku mamafa ange kiate au ʻa e siʻi ongo faingataʻaʻia. ʻOku ʻalu pē ʻeku fakakaukau mo ʻeku talanoa, ʻoku nofo pē ʻeku fakakaukau ki he tafaʻaki ʻe taha, ʻa e ongo kiʻi faingataʻaʻia ko eni. Ko e ke sio ki he pepeni haʻu nai lalo. Maʻu fai e fatongia ko ē naʻe faʻe, ʻa e hospitality mo e sēvi. Maʻu nai lalo. Kau fakaʻosi pē kiʻi lea ko eni, 1 Samiuela vahe 3 veesi 10. ʻEtau fakamāvae ʻi he efiafi ni. Kimuʻa pea tau aʻu ki ai, ʻoku ou ʻoatu e pōpoaki ko eni ki he fāmili. Moeata, Kaʻauā, Aniu, Filipo, ʻUlumotuʻa, Fahu, Peheka Ivana, pea mo kitautolu kotoa pē. ʻOfa ke tau maʻu ha nonga, ʻofa ke tau maʻu ha fiemālie, pea mei he ʻOtua. Ke hoko atu ʻa ʻetau fononga, pea mei ʻapongipongi hoko atu. Kau fakaʻosi ʻaki pē kiʻi kupuʻi lea ko ē. 1 Samiuela, vahe 3 veesi 10. Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo tuʻu ʻo ne ui mai ʻo hangē ko e taimi ko ē, moe. Samiuela. Samiuela. Pea toki pehē ʻe Samiuela, fai mai lau folofola, ʻe fakaongo atu ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ka ʻi he pō ni, he efiafi ni, kupuʻi folofola tatau pē. Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo tuʻu ʻo ne ui mai, ʻo hangē ko e taimi ko ē, pea mo e taimi ko ē. Fifita. Fifita. Pea toki pehē ʻe Fifita, fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻe hoʻo kaunanga. Talitali kakai taʻetotongi. Ko ʻeku Hapai ko eni, ko ʻeku Hapai pē ʻo taʻengata. Ko e ngāue naʻa ku fai heni, ko ʻeku tikite ia ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke u talitali kakai maʻa e kakai ʻo e ʻEiki. Pea u hoko atu e Hapai, pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻIo. Ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko koe homau tali tauanga. ʻIo. ʻI he taimi ʻo e faingataʻa. ʻIo. ʻIo. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e kamataʻanga. Ko e ʻOtua koe ʻo e lolotonga ni. ʻIo. Ko e ʻOtua koe ʻo aʻu ki he pāmangalu ʻo taimi. ʻIo. Mau kau fakataha pē pea mo e palōfita. ʻIo. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻoku ke pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e ʻunivēsi ʻoku mau fetāngutuʻi ai. ʻIo. Mau fakamālō atu ʻEiki hoʻo ʻafio ʻi homau lotolotonga he houa ko eni. ʻIo. Ke tuku ai ke mau ikuna ʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni. ʻIo. Mau fakamālō atu ʻoku kei fakalaumālie ʻa ʻIvana pea mo houʻeiki. ʻIo. Kavakusi, kau mātau ai matangi mo ha matāpule. ʻIo. Pehē ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā ʻa e ongo fāmili. ʻIo. Mālō fakalelei ʻa e uitou kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau. ʻIo. Mālō fakalelei ʻa e siasi kae ʻumaʻā ʻa e kāinga ʻofa kotoa pē. Mau kau fakataha he maʻalali ʻo e efiafi ko eni. Mālō ʻEiki. ʻOku ke ʻafioʻi pē ʻOtua ʻa e tefua ʻoku mau fai ʻo fangaʻotaha he efiafi ko eni. ʻIo. Koeʻuhi pē ko ʻemau fie pikiuma fakataha pea mo e uitou kae ʻumaʻā mo e ata pea pehē kia Niulala pea mo e ongo fāmili. ʻIo. Ko ʻemau fakaʻamu pē ke vaevae mai e faingataʻa. ʻIo. He koeʻuhi ko e kau pilikimi pē kimautolu he fononga ongosia ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻIo. Ke ʻafio mai ʻa e ʻuhinga ʻo ʻemau tefua. ʻIo ʻEiki. Koeʻuhi kuo fai ki he kanganga ko eni. ʻIo. Ko e kanganga naʻa ke foaki mai, ko e fakalahi. Pe ko e tofiʻa ke fakalahi ʻaki e loto fale ʻo Niulala pea mo Moeata. ʻIo. ʻIkai ke ngata pē hoʻo foaki ʻoku fai, ka naʻa ke toe hanga ʻo teuʻi ia ʻo hangē ko homau folofola he efiafi ko eni. ʻIo. Ke ne fakafōtunga e ngaahi ʻulungaanga pea mo e ngaahi fai fatongia ʻo fakatatau ki homau akonaki he pō ko eni. ʻIo. Naʻa ke hanga ʻo teuʻi ke melie ʻa ʻene tōʻonga moʻui. ʻIo. Hangē ko ia kuo mau fanongo ki ai. Pea naʻe ʻikai makatuʻunga ʻa ʻene ngāue fakasevāniti, pe ko ʻene talitali kakai lelei ʻi ha faʻahinga meʻa. Ka naʻe ʻuhinga pē ko e tokotaha talangofua mo fai lelei e kaunanga. Mau fokoutua pē he efiafi ko eni, fanongo ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā e ngaahi manatu melie, pea mei he kamataʻanga ʻo e ʻapitanga mamahi ko eni. Pea ʻoku mau manatu ki he fofonga ʻo e kiʻi faʻē ko ē. ʻOku ʻikai ngata pē ʻiate kimautolu ʻa e mātuʻa, ka ʻoku toe ʻomi ʻe heʻemau fānau mo ʻenau ngaahi mokopuna ʻa ʻenau manatu melie ki he kaunanga ko ē. Kaunanga moʻui fiefia. Kaunanga talangofua. Pea ko ʻene talangofua ē, naʻe tuʻo taha pē ui ʻa e ʻOtua. Taliui e fefine ko ē. Ko au eni. Ko au eni. Fekau au. Ko e tali ʻa e kakai naʻa nau piki ki he fuʻu vaine. Fai ai e moʻui. Fai ai e fononga. Fai ai ʻa e fua fatongia. Pea ʻoku melie ai ʻa e ongoongo ʻoku mau fanongo. ʻOku mau nofo pē ʻo kaipuli ʻiate kimautolu. Ui kuo fai ko eni, pea moʻoni pē ʻa e fatu Saame. Kuo ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata ko e meʻa vaivai. Pea kuo ke kaila mai hako ʻo ʻĀtama. Foki mai. Ko e foki ia kuo fai he kaunanga ko ē. Foki ki Selusalema. Foki pea mo hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku foki pea mo ʻene talangofua kakato. ʻO makatuʻunga ai ʻa ʻene fai fatongia lelei he loto fale ʻo Vainimui. Makatuʻunga pē heʻene talangofua. Makatuʻunga pē heʻene fiefia. Ka ko e fakamoʻoni ē ki ai, naʻe ʻikai toe ui, moʻui, moʻui. Naʻe ui pē, pea ne tali, ko au eni, fekau. Ko e fiefiaʻanga ia ʻemau moʻui. Ka mau nofo pē ʻo fakaʻamu ke toe ʻi ai ha fifita he loto fale ʻo Vainemonia. Ke fotu malimali he taimi kotoa pē. Fiefia. ʻIkai ke te sio ki he kaunanga ko eni ʻoku fisi ki tuʻa ha mamahi pe ko ha ʻita. Ko e faʻahinga kakai ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafonu honau laumālie. ʻIkai toe tokanga ia ki he husepāniti kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e ata kae ʻumaʻā Niulala. ʻIkai. Ui pē, ko e taimi ia ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻemau fiefia ia. Ko e fakaʻilonga ʻa e kakai ʻoku nau pekia ki he ʻEiki. ʻOku melie honau ongo. Mau nofo he taimi lahi. Sio ki heʻemau fononga, mau fakaʻamu pē ke pehē. ʻEmau tōʻonga moʻui, ʻemau ngāue, ʻemau fakafōtunga ʻoku fai ʻi he loto fale ʻo e siasi. ʻIo. He taimi lahi, kehe homau nima mo homau ngutu. Kehe. ʻIo. Fakafetaʻi, ʻomi ʻa e ngaahi folofola ʻo e efiafi ko eni ke fai ʻaki hono fakamāʻopoʻopo kimautolu. ʻIo. He teu ʻo ʻemau fakamāvae pea mo e kaunanga ko ē. Ko eni e fānau tama ʻa Vainemohia. Naʻa ne ako ngāue pē he loto fale ʻo e siasi. Pea hangē ko ʻemau fakamāʻopoʻopo, naʻa ne folau he ngaahi folau ʻa e siasi. ʻIo. Ako ai e moʻui. ʻIo. ʻOku mau fakafetaʻi ko e ngaahi manatu melie kuo mau fanongo ki ai he efiafi ko eni. ʻOku hoko ia ko e mataʻikoloa kiate kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi koloa folofola kuo ʻomi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki kimautolu. ʻIo. He efiafi ko eni. Mahuʻinga pē ke ʻeke hifo ki heʻemau moʻui pe kuo mau taau pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo. Pea ko ʻemau fakaʻamu ia. ʻA pē kuo ui ai kimautolu he polopolo kuo fai ʻe he ʻAfiona ʻi homau ngaahi loto fale mo e ngaahi tapa kotoa pē. ʻIo. Fakaʻamu pē ko ʻemau tali ia, ko mautolu, ko mautolu. Fiefia ʻOtua ke fai atu e fakatahaʻanga ni. ʻIo. Pea mo hake ʻemau lotu he efiafi ko eni. ʻIo. Tāpuaki mai e fakatahaʻanga mamahi ko eni. ʻIo. ʻA e fakahū, kae ʻumaʻā e houʻeiki, ʻIo. kau ʻafusi, kau faifekau, ʻIo. kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e siasi. ʻIo. Pea pehē ki he siʻi kāinga ʻofa kotoa pē, kotoa pē, mau kau fakataha. ʻIo. Fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. ʻIo. Mau lotu ʻOtua, hoko pē e ngaahi koloa ʻo e efiafi ko eni. ʻIo. Ko e fakanonga ki he moʻui ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e fāmili. ʻIo. ʻA e siasi, pea pehē kiate kimautolu hono kotoa pē. ʻIo. Ko ʻemau lotu ia he efiafi ko eni, mau fakaʻapaʻapa ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻA e Laumālie ko ē naʻa ke foaki mai ko homau taukapo, ko homau fakalauloa. ʻIo. ʻI he taimi ʻoku mau faingataʻaʻia ai. ʻIo. Tokoni mai ʻa e Laumālie ʻo taki kimautolu, ngataʻanga e fatongia ʻo e pō ko eni. Pea mau fakafetaʻi pē mau kei kau pea mo e ʻAfiona. ʻIo. Ko ʻemau lotu, mau foaki atu kimautolu, meʻangāue ʻaki kimautolu ʻe he ʻAfiona. ʻIo. ʻI he kelesi pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻIo. ʻOua, ʻoua ʻe lotosiʻi. ʻIo. Neongo hoʻo moʻua mamahi. ʻIo. Tauhi hoʻo loto lahi, tuku hoʻo ilifia. ʻIo. Kei sātai pē ʻa sātai ia. Mālō. Teʻeki liliu ia. Mou hiva mai ʻa e veesi fakaʻosi. Neongo pē ʻe maumau, he tau he ngoueʻanga. ʻIo. Mate ʻa e fanga manu ia, mole mo e falalaʻanga. ʻIo. Ko au te u loto lahi. Ko au te u fiefia. ʻIo. Kei sātai pē ʻa sātai, teʻeki liliu. beloved daughter. Please, hold on. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ni, kae fai pē ʻo taʻengata. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo hotau lotoloto. Tapu heni ki he kau tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou fakatapu, Taʻahine ʻIvani Vae. Fakatapu atu kia Lutui, Maʻataumusi, Maʻataufonua. Tapu ki he Setuata, kae ʻumaʻā e siasi ʻofa, kae ʻofa ai ʻa Fifita, siasi ʻo Vaine Moʻonia. ʻOatu foki ʻa e fakatapu ki he siasi lolotonga ʻoku ʻi ai ʻa Fifita pea mo e uitou, siʻi kāingalotu Katolika ʻoku mou ʻi heni he efiafi ni. ʻOatu e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. ʻE talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. ʻO fakafofonga atu ha kiʻi fakamālō. Mālō. ʻUluaki, ʻoku ou fakamālō eni Taʻahine ʻIvani Vae. ʻOku lolo e ngaahi fatongia ka ke meʻa mai ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻofefine ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e pōpoaki talamonū. Tauange, fai tokonia koe ʻe he ʻEiki he toenga ʻo e taʻu fakakoloa ko ē. Fakamālō lahi foki ki he tangataʻeiki faifekau, siasi ʻo Vaine Moʻonia, pehē ki he kaungā faifekau, ne nau fakakoloa kitautolu he efiafi ni. Faifekau, ʻoku ou ʻofa atu. Kuo fiemālie e fāmili ia he ngaahi koloa folofola ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakatauange faifekau, kole ange pē kia ʻIvana ke toe akoʻi pē ha kau Fifita he fāmili, ke nau talitali kakai taʻetotongi. ʻOku ou tui au ko e toenga pē ko eni ke nau talitali kakai totongi kinautolu. Fakamālō lahi atu, fakafofonga atu fāmili kotoa. Fakahū kae ʻumaʻā ʻa ʻa e ongo fāmili uitou pea mo e ongo kiʻi tofiʻa ko ē ʻa Tetaola. Fakafofonga atu, fakamālō loto kou, mālō e lotu, pea mālō e tokoni. Ko ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni ke fakahā atu. Ka hili eni, ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu ki he holo. ʻOku teuteu pē ʻe Fifita ʻene tali kakai fakaʻosi taʻetotongi kiate kimoutolu he efiafi ni. Mou kātaki, mou meʻa atu ki he holo, ʻoku ʻi ai e foʻi pateta Haʻamoa kuo teuteu ʻe he fāmili ke mou fakamāmālohi atu ʻi he foki atu ki ʻapi. Ko ʻapongipongi ʻe fai e misa fakamāvae ʻa e Siasi Katolika pea mo e ʻofefine ko ē ʻi he Siasi Katolika pē ʻi Uaimoni. Mahalo ʻoku mou meaʻi kotoa pē naʻa ku ʻeke ange kia Niulala ke ʻomai e tuʻasila he ko e fonua eni ʻoku fiemaʻu e tuʻasila, ka talamai ʻe Niulala kuo ʻosi laveʻi kotoa pē ia ʻe he kāinga pea mo e siasi. Ko ia ai, ʻoku pehē ai ke fakamālō, ko e houngaʻia moʻoni hoʻomou lomi e ngaahi fatongia ka mou meʻa mai ke tau fai lotu fakafetaʻi mo e fakamāvae fakaʻosi Fifita mo e siasi ne ʻofa ai, leveleva e malanga kau tatau atu. Ko e taimi ʻo e misa ko e 11 pongipongi. Ko ia pē, mālō. Hello. Hello. Mālie ʻaupito ke selfie fo ke fai o fo pola. Mālie ke kiʻi putu ko ē. Ko e mo se.